Hola gente, bueno, estamos yendo al aeroclub de Villanueva para volar. Mira, estas dos personas, él y él, todavía, en aquel, mira, aquel la buena, no sé, esos dos todavía no volaron y vamos a verlo cómo se requete caen en las patas. No se ve, boludo. No se ve el avión, pero la cuestión es que en este vamos y ya está. Nos vemos, nos vemos adentro del avión. Chau, chau.